Кунта космонавтсем уҫлӑха хӑпарма хатӗрленеҫҫӗ, ракетӑсем вара халь-халь вӗҫсе каясла лараҫҫӗ. Ҫапла майпа Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта вӗренекенсем Космонавтика кунне хатӗрленнӗ. Класс алӑкӗсене илемлетнӗ, тӗрлӗ тӗслӗ хутран теттесем ӑсталанӑ. Вуннӑмӗш шкулта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Космонавтика кунӗ тӗлне класс алӑкӗсене илемлетесси Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Пӗрисем акӑ алӑк ҫине спутник ракета вырнаҫтарнӑ. Улттӑмӗш класра вӗренекен Даша Михайлова вара космонавт кӗлеткине ӑсталама шутланӑ. Ҫак ӗҫе вӑл пӗлтӗр ҫуллах пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Космонавта ӑсталама аслашшӗне, ашшӗ-амӑшне, юлташӗсене явӑҫтарнӑ вӑл. Хӗрача каланӑ тӑрӑх, космонавтӑн сӑн-питне ӑсталасси питӗ кӑткӑс пулнӑ-мӗн. Жюри членӗсем чи малтанах ӗҫсен илемне, ачасен шухӑшне пысӑк хак параҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш классем капӑрлатнӑ алӑк хӑйӗн илемӗпе жюрисене ҫеҫ мар, вӗренекенсене те тыткӑнланӑ. Ачасем 1960-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче уҫлӑха ҫитсе 100 тавра ҫаврӑннӑ Белка тата Стрелка йытӑсен паттӑрлӑхне халалласа пысӑк ракета ӑсталанӑ. Кунта ачасен ӑсталӑхӗпе тата пултарулӑхӗпе курса тӗлӗнмелли пайтах. Вӗҫӗ-хӗррисӗр уҫлӑха лекнӗнех туйӑнать.